Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 5 hari bulan 2, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Pergerakan Wanita Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB endang arap bendar ke sukung raban nembiak ngagai Gabungan Parti Sarawak GPS ba Undi 18. Tuai Pergerakan Wanita PBB Datuk Seri Fatimah Abdullah madah ke tu endang bepelasar ke sukung ari raban nembiak lebuh ba maya pengawa bepilih besai Kunsil Negeri ke-12 apin lama tu tadi. Datuk Seri Fatimah madah ke tu endang dipedak ba sitak Kunsil Negeri Dalat kalai sukung ba undi raban nembiak ngagai GPS ti enak jauh bidang ngau undi sidak ke udah tuai. Ia madah ke sekeda ari kebuah tu ianya ketegal ari pemerat perintah GPS ngagai bala raban nembiak. Tu mega ditangkan ke atur ti majak meri peluang ngagai raban nembiak sama bela ngemansut ke penemu ba polisi ngau program ti deka digaga perintah. Ia maksud ke jaku tu ba Aum Pengarang Berita udah bekau nyadi Chairman Aum Besai Supreme Council Induk PBB ba Induk Upis PBB Jalai Bako di Kuching. Ba tu mega Datuk Seri Fatimah ke nyadi Menteri Pemansang Orang Induk ngau Nembiak Mit serta Pengelantang Raban Bangsa madah ke Gerempung Induk PBB deka meri langgur mayuh bengkah perambu ngagai Komiti Besai PBB bekal ngau ubah konstitusyen parti nyengkaum undi 18 ti deka diatur ba Aum Besai 3 tahun sekali PBB bulan 6 tu ila. Tajapan pia ia ndak maksud ke batang langgurnya ngagai pengarang berita. Berbangunnya Datuk Seri Fatimah madah ke Aum Besai 3 tahun sekali Parti PBB ke-15 dekat diatur di Kuching berengkah 17 ngagai 19 hari bulan 6 tu ila. Yang madah ke berebak ngonya megak ke alai sayap induk ngau pemuda dekat megak diatur ba hari keterubah mayanya ila. Nyalai Datuk Seri Fatimah megang lalau tuai ranting ngau pampang ti udah diasuh berengkah baum dulu kenyawari 2 tu tadi patut udah tembuk baum sebedau 15 hari bulan 5 tu ila. Pun bulan dulu tu tadi Presiden PBB Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke PBB dekat ngubah konstitusyen parti baumnya ngambil ke sayap baru ungkup raban nembiak ulih ditumbuh. Sayap tu ila diungkup ke ngagai bala kaban parti ke berumur 18 ngagai 28 tahun. Penanggul kurang teluk manuk ba pasar diatu di Adang deka ulih diputar ke endak lama agi. Sapi Menteri dalam menua ngau perkara pembeli barang Datuk Rosol Wahid madah ke Upis Menteri tu endang semampai meresa serta ngumpul penerang ari 60 bengkah kompeni ti ngari ke 80% pengeluar teluk ari serata Malaysia dikena nentu ke pemayuh teluk ti bisi dijual. Tang tajapan pihak pemayuh orang ti meli teluk maya sebedau tahun baru Cina ngau udah pengeraminya berpun mega ari kilang ti ngetu berjalai ke pengawa ngujung ke teluk manuk nadai dianjung agi pasar. Penanggul kurang teluk manuk tu mega dekat nadai agi maya ujung bulan tu ila laban pengawa ti nganjung teluk udah ambis musim tahun baru Cina dekat pulai bakal selama. Ngenang ke perkara ti sama, Rosol mega madah ke kilang tau ke orang ti nupi kebun manuk dia tu udah berengkah diasuh meri penerang pemayuh stok teluk manuk nintiam minggu ngagai Upis Menteri KPDNHEP dikena napi penanggul nyemak bisik kurang teluk jemah ila. Berbangunnya Datuk Rosol madah ke perintah udah ngagak atur dikena nentu ke minyak makai paket sekilogram semampai bisik tau ke cukup dijual ba pasar lalu netap ke semina 3 itik paket aja ngagai orang ti meli. Ia madah ke perintah megak semampai meresa barang ti dijual tu lalu nyemak ditemu salah meli minyak makai lebih hari rega ti ditetap ke ianya dua ringgit lima puluh sen sepikit lalu meli mayuh ke dijual campur ngau minyak lama ngagai industri biodiesel ngena rega kira-kira empat ringgit lima puluh sen sekilogram. Menua ti mansut ke pemakai jelu tupi agi tertanggul ketegal pandemik COVID-19 endang nyadi ke sekeda ari kebuah rega dagin manuk niki ba menua tu. Direktor Upis Menteri Dagang Dalam Menua ngau Perkara Pembeli Barang Sarawak, Datuk Stanley Tan madah ke pemayuh peminta ba dagin manuk berpun ari atur mina betagang PKP ti udah nadai agi lalu diumbak ke mega nadai mayuh dagin manuk bisik ba market ngujung ke rega dagin manuk tu niki. Tu ditambah ke mega ungkus perengka pengangkut ti nyau majak tinggi lalu ngujung ke rega mega majak niki. Ayam kita ni bukan calang-calang, makan ayam makanan import. Jadi, makanan import tu ada kaitan dengan dasar yang ditetapkan oleh negara asal kan. Kemudian, pertukaran mata wang kan. Jadi dan, apa tu, kos pengangkutan perkapalan sekarang dalam keadaan pandemik ni memang sangat tinggi. Datuk Stanley berandau enggau RTM ba program bejual Ruang Bilik Malaysia ba sebengkah supermarket di Kuching mega madahka rega barang deka pulai manah baru tauka nurun rega nyema udah mayuh ila. Nya alai kebuah iya ngarapka mensia mayuh besabar dulu laban penanggul tu ukai semina nyadi ba menua tu aja tang mega ba serata dunya. RTM mega bisi berandau enggau mensia mayuh ti bisi datai ba program bejual tu ke bisi ngurangka rega ngagai 20%. Biasa RM13 lebih, tu RM12 boleh lah. Okey. Okey, kurang sikit lah. Kami asal sik lah berterusan. Bawang mun lama-lama disimpan di kedai pun ya buruk juga nak. Betul. Ha. Nya nangga keadaan cuaca juga. Ha. So kita mau booking Datuk berterusan. Sekiranya boleh, nang macam ya lah. Program bejual Ruang Bilik diatur dalam kandang 2 hari iya nya sehari tu enggau sehari pegila. Opis Menteri Pemansang Pengawa Bekebun enggau Komoditi KPPK deka semampai cakah nentuka pemesai guna minyak sawit seruran dijaga dikena nentuka guna nya ba timpuh ke panjai dikena nyaup orang bekebun bedandang mit nanam sawit. Menteri ti nguasa Opis Menteri tu, Datuk Zuraida Kamaruddin madahka KPPK semampai deka bejalaika tanggung pengawa sida taja pan bisi sekat ngagai minyak sawit ti diatur Amerika Syarikat enggau Gempung Menua Eropah EU. Datuk Zuraida madahka Opis Menteri tu deka terus ngemesaika rampa tujah dagang minyak sawit Malaysia ngagai market menua tasik kelebih agi adap ke Asia Barat baka Turki enggau Arab Saudi. Iya mega madahka eksport minyak sawit Malaysia ke Turki mega nyau majak nambah ba pemayuh 703,588 tan dalam taun 2021 ti diumbak ke import ari Arab Saudi nambah ngagai 500,000 tan ti dianggarka berega 1.5 bilion ringgit dalam taun tu. Iya madahka aum sempekat MOU udah disain sekeda ari opis kompeni baka Savola Group ti endang ngaga dagang import sereta nyadung minyak makai ke pemadu besai ba Arab Saudi. Iya mansutka penerang tu lebuh nemuai delegat KPPK ngagai Arab Saudi apin lama tu tadi. Zuraida madahka Opis Menteri KPKK mega bisi ngaga kaul dalam 3 bengkah pengawa iya nya ngaga terminal tangki nyimpan minyak ba Jeddah ti lalu ngangkatka Arab Saudi nyadi hub eksport minyak sawit Malaysia sereta kempen ngemesaika pemanah minyak sawit Malaysia ba menua nya enggau ba serata dunya. Mensia mayuh di Limbang dilalau ngambika enda datai ngagai tapak perujik tebing Sungai Limbang dikena nyeliahka penusah ti enda disadang tau nyadi sebarang maya. Wali Kota Majlis Daerah Limbang MDL, Kaunselor Sufian Mohat madahka tu ketegal perujik nya bedau tembuk digaga. Untuk mengelakkan daripada berlakunya kejadian-kejadian yang tidak diinginilah seperti kecederaan dan sebagainya. Jadi kita mengharapkan kerjasama masyarakat setempat agar sentiasa patuh dengan keselamatan di kawasan tersebut dan tidak mendekati kawasan projek. Sufian madahka projek tu dah manggai 70 ngagai 80% dekat tembuk tang sekeda ari projek tu ditender baru ketegal tanah tusur lalu dekat digagak baru. Ia mansutka penerang tu ngagai pengarang berita di Limbang. Ia mega ngelalau mensia mayuh belak nyaga pemersi kanan durnya lalu endak muai uras ngau sepeneka ati. Bisi 14 iti hukum tauka saman penyalah dalam operasi Samseng Jalai Raya ti diatur ba Jalai Sultan Tengah di Kuching malam tadi. Maksud ke penerang tu ba pengarang berita Kepala Pemesai Polis Pelilih Menua Kuching, ACP Ashmond Bajah madah ke sekeda ari penyalah ti ditemu ianya nadai lisen deriba, nadai lumur plat perengka pengangkut ngau road tax ti udah ambis timpuh. Batu Megat dua ikut lelaki rakyat menua tumpu ke berumur 14 ngau 17 tahun udah ditan ngau sebuah motosikal seduaya bak lampu trafik Jalai Sultan Tengah lalu dibaik ngagai induk upis polis pelilih menua Kuching ketegal ti nunda style Superman ti ngena motosikal bak Jalai Alun. Kes dipansik kena Seksyen 42 bracket 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Op Samseng Jalanan tu dekat majak diatur dikena mansi orang ti deriba bak cara ti tau ngenatai ke penusah ngagai orang bukai ti sama nengah Jalai Raya. Orang ti labuh hari perau ke dalam air maya nginti ba lidung Sungai Skrang hari 4 tu tadi udah ditemu pagi tadi. Upis Palan Operasi Bomba Sarawak madah ke niang tu ditemu mensia mayuh urung pukul 8.39 minit pagi tadi ba dur lebih kurang 50 meter penyauh ke ili ari Doria Kelabuh. Niang tu udah diambil raban bomba lalu diserang ngagai polis ngambil ke dipansia. Niang baki nyambung ke berumur 49 tahun bergulai ngau menyadi tuaya nepan perau lalu telantak ke kayu ba tengah sungai tengujung ke niang labuh lalu lenyau. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke lemai tu. Peda meh berita-berita baru ba portal berita RTM di berita.rtm.gov.my. Berita ke amat semina ba berita RTM. Nyadi ngotok aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.